gatang tilapia na may pechay. Mama, can I done this one? Ellen. Please. Alin, baby? Naluto sa hindi. How to cook, okay? This? Thank you. Okay. Bye-bye. Welcome. Stars. Stars. Ingay ni Hailey. Maluto sa Heidi again. Sumuluto tayo. Okay. Sumuluto tayo. Anong niluluto mo? Egg. At saka, Egg kuwak. yan, takpan natin Lugay. para maluto yung pechay. Lugay. Mama.